Kardom kar benglong pina video klalo nonam che thang klong etres mate RGK men na sami alang le men ke sami serlebon BP serlebon BP alang le karbi lamajan long penang an che pajan non lo mate alang le director se tami alang le claim lo karbi so ar lo pen lasi pini ke alang le che pajan an alamajana video hai pini ke labang so video hotak long lang iksinang to tang ta video le start iklo nang serlebon BP non an karbi lamajan mate afilin long che pajan non amen ke lai ken lo sining amanai Hawar Lapen Dengrali Lapen Karbi Lamazan mate video album chapajan non amen hai ke like ken lo 1981 Love Story Sengwe Amir Obong Sami Korpi Kongri Jagwe Kitiki Tusang Pen Lande Angjok Lahela Mazan mate video lom hanlo non an selebon me picha pajan a video amen hai iglo apen alang li director sol lopen ke chengsi ala mazan amen ke lalo hongjat alang li chila bang sola mazan ke a director iglo nalo to mason kaki kar biang lomo pen nonam che thang nai ha video mate actor actress video lang igveris de nalo to fan section le pusalan sarkap inon lapen like taping non lapen comment bang teneri pinyo video kala sikang tonlo kurang tu